Baik. Oke. Kita kembalikan kepada Bapak Haji Indra Jaya. Dan juga bersama Bu Haji Indra Jono. Indra Jono. Dari Sulawesi Selatan? Dari Papua. Oh, Papua. Dan juga bersama Ibu Menteri Kelautan, Ibu Susi Susilawati, ya. Iya. Selamat sore, Ibu, ya. Berarti lahir di Jakarta, kecil di Japang. Japang. Merantau ke Cino. Arigato. Arigato. Bu, kumaha tabang naon, ya. Baik. Haji Indra Purdianto. Dan juga bersama Ibu Susi Susilawati. Oke. Rajesh, ayo silakan. Oke, sebelum kita tampilkan kembali nantinya bersama bintang tamu kita, jangan lupa untuk Bapak Ibu yang hadir pada sore hari ini, pada minggu besok kita akan menampilkan penyanyi yang pernah ikut serta di ajang pencarian bakat di Lida Dangdut Indosiar. Minggu besok jangan sampai ketinggalan bersama Dedi Lida, ya. Oke. Oke. Rajesh. Sini. Semua. Rajesh. Ya, makin sore makin asik ya, alhamdulillah. Buat para pengunjung kita, semuanya wajahnya fresh-fresh ya. Oke, ayo, yes, yes. Pola santiang ini, nah. Nah, santiang. Oke. Kalau lah bagabung jo Mak Ipin ko pasti harus santiang. Harus, ya? Harus. Oke, Rajesh. Pedih. Oke, jangan mani-mani dah. Oke. Oke, Jess, kita lagu apa, Jess? Ah, Saba Lupa. Saba Lupa. Oke, ya. Iya. Saba Lupa. Oke, buat ibu kita sehat selalu ya. Siapa nama patang, Bu? Lupa, Bu? Rosdiana. Bu Rosdiana. Iya. Lah bara umua, Bu? Umua masuak 15. Kiling. 15, Ibu. Kalian Lampiang lai 15 di ateh. Oh, 15 tabaliak. Iya. Berarti 51 ya, Bu, ya? Sehat, Bu, ya? Lah bara urang anak? Anak tigo. Tigo. Laki-laki duo, jantan surang. Lanange siji, wedoke loro. Duh, sing iki wis bulan sinten mati, ngapo anyar? Aduh. Nek hobine piye to, Mas? Pokok sapananyo wong Jawa, jadi apa kok? Iki wong Jawa, soalnya iki nang Jawa tinggal saiki kene. Oh, ngendi? Sing iki mancet-mancet mata binang iki. Aduh. Wis duwe bojo wong Medan, nek tinggal rene ngono. Ngono. Nang ngono nang ngene. Nggih, Mas. Anu, nggih. Anu, nggih, yes. Ayo, bohong. Di sini hari, bohong, di sini hari, bohong, di sini hari, yo. Ada Mas Hari, hari, bohong. Yes. Halo, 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 halo. Ah, ngendi wong Jawa? Wong iki wong gilo. Eh, ora, ora. Aduh. Nek iki wong edan. Ba, oh, bu, ora, ora. Wong iki wong edan. Ora, ora. Ora, ya. Oke. Oke, bye, bye, bye. Selamat, bye, bye. Bye. Artinya selamat sore kembali untuk Bapak Ibu. Kurang lebih kita yang hadir pada hari ko bara urang ta? 5.000. Ndak. Salah. Cuman tigo. Padusi sorang, laki-laki sorang, waria sorang. Siapa waria? Hah? Siapa waria? Atas wanita, bawah waria. Eh, oke, satu. Ah, gini ya, salah lagu Saba Lupa. Siap, siap, siap. Oke, satu lagu kali ini. Saba Lupa bersama Rajesh Pangestu. Iya, bersama MC kita. Eh, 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 jago lah jam bara hari. Mau tahu kajo anak den. Oh, ndak bisa. Ndak bisa. Anak den ko ka den jodohan jo urang kayo balindak. Siapa tu? Jo toke kabau. Oh, ndak bisa. Awak toke baru, ah. Oh, ndak bisa tu. Iko bukan calon minantu idaman. Ndak bisa, ndak bisa. Alah punyo oto. Alah punyo oto. Oto tu 20.000 ibu. Iya, bisa. Tapi ado cinto dah. Ndak bisa cinto doh. Maaf ya, iyo jugo. Sajak ketek den kadangan kini kurang aja. Oh, mau dah, mau dah kaya kan. Wih, sikap uyun lah jam bara hari kini baa ko waang alun pulang juo. Saba dulu. Ado caliak-caliak tajo anak den kini hari alah pukua 2 pulo. Masa iyo acak dari kini, sukiro ang baranja. Aneh. Indak nak muah kapalo ang den pijak. Sabik dari tadi, jantuang den lah galaga. Tanyo mahkota sajo. Indak ado maresek-resek. Maresek, maresek. Tadi kan abak lah den baok. Ndak talok-talok di lapeh tu. Ditambah pulo kacang abuih limo sumpik. Tapi mak gini. Ndak buliah juo. Masak mangecek. Tolong, tolonglah mangarati gaek saketek. Paja ko yo anak durhako, ka waden nyo malawan sajo, jo apak waden labiah tuo, pasti waang yo masuak narako. Tak bisa, apak tak bisa. Anak den ko caliak dari ateh ka bawah. Bara senti banyak, eh. Anak den ko jadi model. Oh, ndak bisa. Contohnyo berikut, ndak minantu idaman. Hah? Tolong diajarkan awak, Pak. Ndak bisa. Ndak bisa. Atas nama cinta kami tidak bisa ditolak. Eh, ndak bisa. Hah? Cinta, Mas. Ndak bisa. Hah? Anu kok amak lah, Mas? Aku pacaran mo ni. Ndak ado mereka lah. Hah? Pokoknyo sabiang setuju urang tuo deh tu. Ndak bisa. Oh, ndak bisa. Dia jodoh dia toke kabau. Tapi bau, eh. Bau, eh. Pulang, pulang, pulang. Oi, si Kabuyuak lah jam bara hari ini baa ko waang alun pulang juo. Masak iyo ka den caliak-caliak ang maota jo anak den kini alah hari laruik pulo. Masak iyo rancak dari kini, sukiro ang baranja. Kalau indak namuah, kapalo ang den langkah. Oh, sakik dari tadi, jantuang den laga-laga. Den tak ka punyo-punyo minantu biawak. Kurang ajar, eh, kau. Woi, gaek, muncuang tabijago, tamu datang, waduh, elok, kok dulu tak pernah mudo, kini sajo raso kok puso. Dek Pak Gaek mangalo apak kamari, indak tahu dek apak den sadang bacewek. Bacewek, bacewek. Dan apak curiga pulo, den hanyo maota sajo, indak ado maresek-resek. Maresek, maresek. Tadi kan apak lah. Yo, toke kabau kau laki yo. Kau banyak kau. Pulo kata. Bisa ngajual-ngajual. Rasa mangecek, tolong, tolonglah mangarati apak saketek. Apak jago, yo anak durhako, ka waden nyo malawan sajo, jo apak waden labiah tuo, pasti waang yo masuak narako. Pokoknyo indak bisa, kini abang pulang. Iko mode calon laki awak. Yo. Indak bisa. Tolong aja nan awak ko. Cai nan gagah, sabanyak. Tolong kecek ka dalam. Hei. Kecek ka kau. Tapi nyo, mano anak tadi? Aku ya. Itu nak contoh ayah kau, kau tinggi. Kau indak anda. Semeter kotor. Semeter kotor. Iya. Ah, iko kami nak cucuk baju. 10 jangka, Mak. Salah lah, beko. Ndak buliah jinyo. Pokoknyo ayah caian kau laki nan kayo, nan gagah, cando Rizky Billar tu, Mak. Yo, cucuk laki Oh, ndak buliah setia lah. Eh, ndak ado KDRT-nyo tu. Yo, KDRT. Iko model. Yo, ndak KDRT doh, tapi kalau iko bisuak balaki, sarang elok. Toge anak kau, Sun. Kemudian. Oh, nyo bibitnyo ancak. Ancak bibitnyo? Ya. Ciku anak nyo ancak. Ah, iya. Oke. Kito tambah lagu. Ah, sudah tu baru main pin baliak, ya? Iya. Oke. Nah, suruh habis, suruh habis, suruh habis. Right now. Weh, tolong diajan anak awak ko saketek. Lah payah den manggantongan manyinggolan dari saketek sampai kuliah no. Mode iko, mode calon minantu awak. Iko lah, mako lah itu mambuek payah. Mambuek payah, den mancari pitih balanjo. Mani, Amerika. Ha. Nah, ndak iyo dah, Bek. Ndak bisa lah, Wak. Yang diberang juo anak awak. Ndak bisa, harus diberangan. Kaduo-duonyo. Nah, nah, Pak bisa nak gandonyo, Mak. Calon minantu idaman den Rizky Billar. Oh, Rizky Billar. Yo. Ndak ciko dah. Nyo elok kayo, ganteng tu leh. Yo, kalau awak ganteng mah kadang. Jangan buang-buang mereka. Jangan duduk-duduk lagi ya. Tak bisa doh. Beko amak lari kan? Eh. Ambo kan nak manukar lah sana, ayo. Lah bosan ni. Lah bosan ya? Ya. Ayo, nak, siko, nak. Ha. Kito ajak, nak, kito ngomong. Yolah. Hah? Agi ya? Siapa nama etek tadi? Ibu Rosiana. Iya. Iko banamo Tek Rosdiana. Rosdiana. Tinggalnyo kini antah di mana. Di mana? Lakinyo kini alah batiga. Nan surang jantan. Hei, dua betina. Aha. Aha. Ko banamo Sinta Sajo. Sinta Sajo. Unjangnyo rancak, gamek pulo. Gamek pulo. Sarawa lapang, acok maroro. Eh, ayo, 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 ayo. Tapi sayang, saketek gilo. Oh, iyo, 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 iyo. Kan tergilo-gilo. Ah, tergilo-gilo urang. Iyolah, iyolah. Ado urangnyo. Eh, ha. Agiah deh. Atak tontong agak lamai jaguang, atak gundar-gundar. Atak tontong basi. Atak tontong agak lamai jaguang, atak gundar-gundar. Duo sakawan samo ruginyo. Ado surang bocor, ado gilo. Akan disalayang yo kaduonyo. Alah samo putuih tali tigonyo. Akan basalayang iko lagunyo. Carito tantang kito baduo. Alah samo putuih tali tigonyo. Gadang yo nganga. Hei, yo pado ngango. Goyang, goyang deh. Eh, ha. Goyang saketek ni. Saketek sajo. Boleh tambah lagi. Anu lai. Batanyo jam sakali. Uda ko kini tagak di muko. Tagak di muko. Baduo tigo nan jo anaknyo. Anaknyo. Kini serasi tampaknyo baduo. Tampaknyo baduo. Anak surang rancak. Hei, bajangguik pulo. Hei. Aha. Wak den banamo Elvis Pangestu. Pangestu. Iduang gadang, mato tabuduak. Tabuduak. Sarawa lapang, muncul kuduak. Aha. Tapi banyak. Duo sakawan samo ruginyo. Nan surang tinggi, nan surang pendek pulo. Artinyo, ai kan disalayang yo kaduonyo. Lah samo putuih tali tigonyo. Ai kan disalayang iko lagunyo. Carito tantang kito baduo. Lah samo putuih tali tigonyo. Gadang yo nganga. Hei, yo pado ngango.